ווי באקאנט אין שטאט אין די city איז דא אזעלכע גאסן קערער trucks, אזעלכע גרויסע ברייטע trucks, זיי קערן די גאסן. ס'איז מיר איינמאל אויסגעקומען געווען אין שטאט, בין איך געשטאנען ביי א רויט light אונטער אזא גרויסע ברייטע truck און איך קוק אזוי און איך זעה ער האט א sticker אין back פון זיך און עס שטייט אזוי, אויפן sticker שטייט Assaulting a sanitation personnel is a felony crime. אויף אידיש געזאגט, אויב וועסט דיך אנהייבן מיט דעם driver דא וואס זיצט אין דעם truck, וויבאלד ער ארבעט דאך פאר די הויכע געשעצטע city, איז considered א felony crime, וואס דאס איז א גאר א הויכע crime, א מין criminal crime, און זאלסטו וויסן אז עס ווארט דיך אפ א, ווי מען זאגט, א judgment. און איך האב אזוי געטראכט צו מיך, א רגע, מען האלט דא אזוי ווי פרשת תרומה, שבת הפסקה, ליתן רווח בין פרשה לפרשה להתבונן, אזא נקודה למחשבה, לאמיר א רגע טראכטן, די רגע די גוי גייט ארויס פון זיין truck, ער הערט אויף צו drive ן דעם truck, ער געענדיגט זיינע שעות פון ארבעט, איז ער א plain ע גוי אזוי ווי כאחד האדם, גארנישט, ווילאנג ער זיצט אין זיין truck, אה, געב אכטונג, ער ארבעט יעצט פאר די city, דאס איז א felony crime, ס'איז גאר הארבע קנסים אויף דעם. ושכנתי בתוכם, די באקאנטע, ס'איז נישט קיין חזל, ס'איז לכאורה די ערשטע וואס זאגט עס איז די הייליגע אלשיך. ושכנתי בתוכם איז די אלשיך מדייק, בתוכם, נישט נאר אין די משכן, נאר אין די אידן, בתוך כל אחד ואחד. דו ווייסט, די הייליגע שכינה רוהט אין דיך, נישט קיין חילוק צו דו drive סט די truck צו נישט, וואו דו ביסט, וואו דו גייסט, און וואו דו שטייסט, איז די שכינה הקדושה אין דיך, זי קען נישט ארויסגיין. ס'האט נישט צו טון וואס דו טוסט, ווער דו ביסט, די שכינה איז אין דיר, בתוך כל אחד ואחד. ס'איז אזא שטארקע נקודה ארויסצוברענגען אז די אייבערשטער רוהט אין אונז, און וואו אונז גייען און וואו אונז שטייען זענען אונז הייליג, ווייל אונז האבן די שכינה מיט זיך. כ'האב געהערט א מורא'דיגע מעשה פון איינע פון די גדולים אין ירושלים עיר הקודש, האט אמאל זיך אויסגעדרוקט, ער איז געשטאנען ביים מאכן קידוש און ער האט געטראכט און געטראכט, ער האט זיך נישט געקענט מאכן און נעמען זאגן די קידוש פרייטאג צונאכטס, און נאך א לאנגע צייט טראכטן, געט ער זיך א רוף אן, וואס זאגן אונז ביי קידוש? אשר קדשנו במצוותיו ורצה בנו, דער אייבערשטער האט אונז געהייליגט מיט זיינע מצוות און ער האט אונז געוואלט, ער וויל אונז! ווי נאך זעט מען אזא ווארט? וועלכע יום טוב זאגט מען די ווערטער? זאגט קיינמאל נישט אשר בחר בנו מכל עם ורצה בנו, שבת קומט אראפ אהבה צו כלל ישראל און דער אייבערשטער דרוקט זיך אויס צו דיך איד וואס דו האסט א אידישע נשמה אין זיך, ורצה בנו, דער אייבערשטער וויל דיך, ער וויל דיין נשמה, ווי זאגט דער הייליגער מאור עינים, חודש אדר, אדר איז א' דר, א' איז די אלופו של עולם, דר רוהט אין יעדע איד, ס'קומט אראפ א צייט יעצט חודש אדר, א חודש פון אהבה, א חודש פון שמחה, און דאס איז נאר ווען א איד איז מכיר זיין גדלות, קוק דיך אן אביסל גרויס, כ'האב לעצטנס געזען א פלא'דיגע זאך, א יעדע איד איז דאך א חלק אלוקי ממעל, א איד דארף האלטען פון זיך ווייל ער איז דאך א בוטח בהשם, ער איז דאך א מאמין, אזוי ווי איר ווייסט אז ס'דא א שכינה, ס'דא א באשעפער וואס איז אין די גאנצע וועלט, שוכן את דכא, די אייבערשטער איז איבעראל, דו ביסט א חלק פון די שכינה, ביסט א חלק אלוקי ממעל, דארפסט ארויפקוקן אויף זיך, ווייל ווען דו קוקסט ארויף אויף זיך, קוקסטו ארויף אויפן שכינה. ס'איז א שטארקע געדאנק. ס'איז א צייט פון אהבה, ס'איז א צייט וואס א מענטש זאל זיך אנקוקן און זאגן, נישט קיין חילוק וואו איך בין, איך האב אין זיך א שכינה, די שכינה הקדושה איז אין מיר. כ'האב געהערט פון מיינס א cousin, ר' אנשל בוקסבוים, גאר א טייער איד, א גאלדענע הארץ, א לעכטיגע איד, טוט אזויפיל מצוות און מעשים טובים, האט ער מיר געזאגט אז בערך פאר 25 יאר צוריק איז ער געווען אין באבוב בית מדרש, און א עלטערע איד קומט צו צו אים, געהייסן הרב שארף, ער דענקט נישט די ערשטע נאמען, און ער זעט אויף זיין טלית בייטל שטייט בוקסבוים, געט ער זיך אזא שטעל אפ, און ער קוקט און ער קוקט, און ער פרעגט אים, דו ביסט בוקסבוים? זאגט ער, יא. און ער נעמט זיך וויינען, און ער פארציילט אים. שוין 55 יאר האב איך נישט געזען די נאמען, אבער איך וויל דיך עפעס זאגן, פאר 55 יאר צוריק בין איך געווען א תלמיד פון דיין הייליגע זיידע, גאלאנטער רב. איך וויל דיר זאגן א ווארט וואס איך געדענק, וואס באגלייט מיך, וואס האלט מיך יעדע רגע פון דעם טאג. דיין זיידע האט געזאגט פאר אלע בחורים, מען גייט זאגן, מען זאגט יעדן טאג, שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד. מען האט ליב דער באשעפער ואהבת את ה' אלקיך, האסט ליב האבן די אייבערשטער, האסט ליב די אייבערשטער? וויאזוי קענסטו ליב האבן די אייבערשטער? דו ווייסט ווער די אייבערשטער איז? דו ווייסט ווי ער איז? ס'איז דען שייך ליב צו האבן די באשעפער? מען קען ליב האבן א זאך וואס מען קען, וואס מען פארשטייט דערצו, וואס מען קען עסן, וואס מען קען זען, וואס מען קען הנאה האבן, האב איך עס ליב. די באשעפער וואס הייסט כ'האב עס ליב? נאר וואס דען וועגן דעם זאגט מען פאר קרישמע הבוחר בעמו ישראל באהבה, דער אייבערשטער איז בוחר אין כלל ישראל ווייל ער האט זיי ליב, אהבה רבה אהבתנו זאגט מען שבת, דער אייבערשטער האט ליב די אידן אהבה רבה, ווען ס'קומט אזא צייט פאר קרישמע און מען זעט ווי שטארק דער אייבערשטער האט אונז ליב כלל ישראל, איז דאך כמים פנים אל פנים, אז דער אייבערשטער האט אונז ליב, האבן אונז ליב דער באשעפער, איז ווען דו ווייסט און דו זאגסט הבוחר בעמו ישראל באהבה, מיט די אהבה רבה, קענסטו נאכדעם זאגן ואהבת את ה' אלקיך, ס'גייט צוזאמען, אז דער אייבערשטער האט דיך ליב, האסט דיך אוודאי ליב דער באשעפער. יא טייערע אידן, ס'איז א טייערע חודש, ס'איז א לעכטיגע חודש, א פרייליכע חודש, ס'קומט אראפ אהבה פון באשעפער צו כלל ישראל, דארף מען עס אויסנוצן, און מ'דארף אריינקוקן אין זיך, ניתן רווח בין פרשה לפרשה להתבונן, טראכט אריין אין זיך ווער דו ביסט, וואס דו טראגסט אין זיך, טראגסט דיך אין זיך א חלק אלוקי ממעל, טראגסט דיך אין זיך די הייליגע שכינה, האלט דיך חשוב, האלט דיך הייליג, קוק ארויף אויף דיך, טראכט נישט קיין איין רגע דו זעסט די sanitation ארבעטער אז ער דרייווט זיין truck טארסטו אים נישט טאטשען ווייסט פארוואס ווייל יעצט איז ער מיט דעם סיטי יעצט ארבעט ער פאר די government איז איז ער זייער חשוב אבער די רגע ער גייט ארויס איז ער גארנישט א פלעינע גוי פון די גאס שלא עשני גוי אבער דו האסט דיך אין זיך בתוך כל אחד ואחד האסטו די שכינה הקדושה. איז לאמיך אייך פארציילען טייערע צוהערערס א הערליכע פלא'דיגע מעשה וואס איך האב געהערט פון מיינס א פעטער ר' משה מנחם טויבנפעלד וואס ער האט געהערט פון ר' שמעון הערשלער פון לונדון עליו השלום אוועק נישט צו לאנג צוריק וואס ער האט עס געהערט פון א ליובאוויטשער חסיד וואס האט געהייסט רב סדק וואס רב סדק האט עס געהערט פון דער ליובאוויטשער רב פון סאן פאולא בראזיל וואס ער איז דער בעל המעשה אליינס. וואס איז די מעשה? דער רב שוחט האט באקומען א אינוויטאציע אויפצוטרעטן ביי א גרויסע ריזיגע צערעמאניע פון אסאך גלחים אביסל רעדן פון אידישקייט, און ער האט זיך געוואונדערט, ער האט נישט געוואוסט, ער איז געווען מסופק צו זאל יא גיין צו נישט גיין, וואס טוט מען? מען פרעגט א רבי, האט ער געפרעגט ליובאוויטשער רבי, זאל איך גיין צו זאל איך נישט גיין? די תשובה פון ליובאוויטשער רבי איז געווען, זאלסט גיין, אבער זאלסט נישט רעדן גארנישט פון אידישקייט, רעד סתם השקפה ענינים. אז דער רבי הייסט גיין, גייט מען. איז ער געגאנגען צו דעם גרויסן צערעמאניע און ער האט אויפגעטרעטן. ער האט פארציילט א מעשה. פארציילט ער אזוי, די באקאנטע מעשה וואס איז געווען אין שטאט קראקע אין די צייטן פון דער בעל תוס' יום טוב, אז ס'איז געווען א ריזיג גרויסע עושר, א קמצן, מ'האט פון אים גארנישט באקומען, ווען מען קומט נאך געלט צו אים ביים טיר האט ער נישט געגעבן, יעדער געווען אויפגערעגט אויף אים, און לימים ער איז געשטארבן, און מען האט אים ברוב בזיונות באגראבן ביים וואנט פון די בית החיים, א איד וואס האט געלט און ער האלט נישט אויס קיין יתומים מיט קיין אלמנות, איז נישט דא וואס צו רעדן, מען גייט אים נישט געבן קיין כבוד. מען האט אים נעבעך באגראבן דארטן ביים סוף פון בית החיים, אבער עס גייט דורך אפאר טעג און די אלע אלמנות, יתומים, צובראכענע אידן, אביונים האבן אנגעפאנגען צו הונגערן, און מען איז געגאנגען צו די געשעפטן פרעגן וואס איז געשען פארוואס טיילט מען מער נישט קיין עסן, און אכן נודע הדבר, עס איז ארויסגעקומען די גרויסע מתן בסתר פון די עושר וואס מען האט באגראבן טאקע ביים וואנט מיט אזעלכע בזיונות, אז ער איז דער וואס האט כסדר געגעבן געלט פאר אלע געשעפטן צו טיילן עסן פאר אלע אביונים מיט אלע צובראכענע אידן, און ער לעבט שוין נישט איז נישט דא די געלט. מען איז געקומען פארציילן פאר דעם גרויסן בעל תוס' יום טוב וואס דא גייט פאר, ער איז מורא'דיג נתפעל געווארן און ער האט געלאזט צוואה אז מען זאל אים לייגן לעבן די עושר. אזאנס! אזא דרגה פון צדקה? גער זיך געלאזט פארשעמען און נאך אלץ געגעבן און נישט אנגיין גארנישט, ער וויל ליגן ער וויל ליגן לעבן דעם גרויסן עושר, און טאקע כהיום ער ליגט לעבן דעם עושר. אזוי פארציילט דער ליובאוויטשער שליח דער רב רב שוחט פאר די גאנצע עולם פאר אלע גלחים. ער ענדיגט זיין דרשה ער קומט אראפ און א גלח קומט צו צו אים און ער זאגט אים פארצייל מיך נאכאמאל די מעשה. okay האט ער עס נאכאמאל פארציילט און נאכדעם זאגט ער אים פארצייל מיך עס נאכאמאל. נאכאמאל פארציילט. זאגט ער אים ניין איך וויל נאכאמאל הערן די מעשה א דריטע מאל. דער רב שוחט האט זיך זייער געוואונדערט וואס דאס איז. זאגט ער אים וואס וואס גייט פאר וואס ווילסטו הערן אזויפיל מאל די מעשה? זאגט ער אים ס'איז מיר א פלא'דיגע זאך. איך בין א גלח בן גלח, מיין טאטע איז שוין אויך געווען א גלח. מיין מאמע פאר זי איז געשטארבן האט מיך צוגערופן און געזאגט אז איך בין א מלחמה איבערלעבער, נאכן מלחמה האב איך אלעס איבערגעלאזט, איך בין א אידישע קינד, איך בין א איד, און איך בין געגאנגען חתונה האבן מיט א גוי, ער האט געהאט געלט, בין געגאנגען חתונה האבן מיט א גוי, כ'האב אפגעלעבט מיין לעבן מיט א גלח א גוי. אבער ס'האלט יעצט ביי מיין לעצטע מינוטן, איך וויל זאלסט וויסן אז איך בין א אידיש קינד, איך בין א איד, און איך בין א אייניקל פון די עושר וואס ליגט לעבן די בעל תוס' יום טוב, וואס דער תוס' יום טוב האט געזאגט אז ער וויל ליגן לעבן אים ווייל ער האט געגעבן מתן בסתר אזא גרויסע דרגה פון צדקה, זאלסטו וויסן דו ביסט א איד און דו ביסט אויך א אייניקל פון דער עושר. זי ענדיגט רעדן און זי מאכט צו איר אויגן און זי איז געשטארבן. דו פארציילסט מיר דא אזא מעשה? פלא'דיגע זאך. איך בין א אייניקל פון דער עושר. זאגט אים רב שוחט, ביסט טאקע א אייניקל פון דער עושר, ביסט אבער אויך א איד. נו? זאגט ער, אה, ס'גייט שוין נישט, איך בין, איך האב צוגעזען א גלח'ישע לעבן, איך בין א גלח, מיין טאטע איז געווען א גלח, ס'נישט, מיינע קינדער ווערן גלחים, ס'איז נישט דא וואס צו רעדן. שוין, דער ליובאוויטשער רבי האט דאך אים געזאגט ער זאל נישט רעדן פון דאס, געענדיגט, איז אוועק געגאנגען. דער רב שוחט איז חדשים שפעטער, א שטיק צייט שפעטער געווען אין ירושלים, און ער וואקט דארטן אין מאה שערים, און אינמיטן פילט ער א קלאפ אין רוקן, ער דרייט זיך אויס, א איד מיט א שמייכל געבט אים שלום עליכם און ער פרעגט צו ער דערקענט אים, זאגט ער ניין, איך ווייס נישט ווער דו ביסט. פרעגט ער אים געדענקסט די צערעמאניע וואס דו האסט אויפגעטרעטן און פארציילט די מעשה פון די עושר פון קראקע? זאגט ער אוודאי, איך בין דער גלח, און הער צו, איך האב דיר געזאגט איך וויל נישט הערן פון גארנישט, אבער פון יענע מינוט האט זיך אנגעפאנגען צו דרייען מיינע געדערים, מיין קאפ איז מיר געלאפן, איך האב נישט געהאט קיין מנוחה, איך האב נישט געקענט געהעריג שלאפן, איך האב אנגעהויבן צו מבזה זיין, צו פארשעמען די גאנצע קאטוילישע לעבן, ס'איז מיר נישט געגאנגען, איך האב געפילט איך קען מער נישט. גייט דורך אפאר וואכן, כ'האב מחליט געווען איך לאז אלעס אפ, כ'האב איבערגעלאזט דארטן אין סאן פאולא מיין ווייב, מיינע קינדער, מיין קלויסטער, אלעס, איך בין ארויף דא קיין ירושלים עיר הקודש, כ'האב מיך פארבינדען דא מיט א organization, כהיום היינט בין איך א ערליכע איד שומר תורה ומצוות. אה! א יעדע איד! נישט א חילוק זיין מצב ווי ער איז, נישט א חילוק וואס ער טוט, די אידישע נשמה איז אין אים! בתוך כל אחד ואחד, און די אייבערשטער רוהט אין דיך, און די אייבערשטער האט דיך ליב, הבוחר בעמו ישראל באהבה, און ער זאגט פאר דיך, קום צו מיך, יעצט אין חודש אדר, א' דר, די אייבערשטער איז מיט אונז, און די אייבערשטער רופט צו אונז און זאגט אונז, ס'קומט א חודש פון שמחה, לאמיר זיין פרייליך צוזאמען, לאמיר זיין נאנט צו די באשעפער. די אייבערשטער העלפן, א לעכטיגן שבת קודש.